Moi je crie de joie tant me blesse au fond de mes poumons cet air que, tout comme une tiédeur ou comme une clarté, je respire tout en contemplant la vallée. Il suffit d'un instant de paix pour révéler, au fond du cœur, l'angoisse, limpide comme le fond de la mer par un jour de soleil. Tu en reconnais sans la ressentir la souffrance, là, dans ton lit, poitrine, cuisse, et pieds relâchés tel un crucifié ou tel Noé, qui revêt en son ivresse et naïf ignore la joie de ses fils tandis que ceux-ci, si puissants, si purs, se moquent de lui. Le jour est désormais sur toi, dans la pièce comme un lion dormant. Par quel chemin le cœur peut-il goûter une parfaite plénitude en ce mélange de béatitude et de douleur? Il suffit d'un instant de paix pour que s'éveille en toi la guerre, en toi Dieu. À peine les passions se sont-elles apaisées, à peine s'est fermée une fraîche blessure et déjà tu prodigues une âme qui semblait entièrement prodiguée en des actions de rêve qui ne mènent à rien. Voici que sitôt pris par l'espérance, deux vieux lions puant la vodka depuis sa Russie, humilié, Khrouchtchev jure au monde. Voici que tu t'aperçois que tu rêves. On croit sentir brûler en cette heureuse paix du mois d'août toute ta passion, tout ton secret tourment, toute ta honte naïve, de ne point te trouver avec tes sentiments, là où se modifie le monde. Bien plus, ce nouveau souffle de vent te rejette en arrière, là où il n'y a plus de vent du tout, et là, tu meurs, qui se recrée, tu retrouves le vieux creuset d'amour, sens, épouvante, joie, et c'est justement cette torpeur qu'est la lumière, en cette inconscience d'enfant, d'animal ou d'ingénu libertin, qu'est la pureté, les transports les plus héroïques en cette fuite de sentiments, le plus divin en cet acte incroyablement humain que tu accomplis dans le sommeil du matin. En cet abandon où flamboie le soleil du matin qui resplendit, maintenant frôlant les chantiers sur les installations, qu'il tiédit, des vibrations, désespérées écorchent le silence, où flotte éperdument une odeur de violet, de petites places vides, d'innocence. Depuis 7 heures du matin au moins, cette vibration croît avec le soleil, pauvre présence d'une douzaine d'ouvriers déjà âgés, avec leurs haillons et leurs tricots de peau brûlée, de sueur dont les voix, rares, dont les luttes contre les blocs, debout, épars les coulées de terre, semblent en ce tressaillement se défaire. Mais parmi les explosions têtues de la benne qui aveuglément broie, aveuglément triture, aveuglément empoigne, sans but à ce qu'il semble, un hurlement humain né soudain, puis périodiquement se répète, fou de tant de douleur que très vite il semble n'avoir plus rien d'humain et redevient, morte stridence, il renaît en cette clarté brutale, parmi les immeubles éblouis à nouveau pareils. Un hurlement que seul un mourant peut proférer en son instant suprême, sous ce soleil dont l'éclat blesse encore, mais qu'adoucit déjà l'haleine de la mer. Qui hurle ainsi, s'est déchiré par des mois, des années de peine matinale, accompagné par la cohue muette de ses ciseaux, la vieille excavatrice, mais c'est aussi le frais terreau bouleversé ou dans l'étroite enceinte d'un horizon d'un autre siècle, le quartier tout entier, c'est la ville, enfouie dans une lueur de fête, c'est le monde, ce qui pleure, c'est ce qui prend, fin, et qui recommence ce qui était, champ d'herbe, espace ouvert et qui devient une cour blanche comme cire, murée dans une dignité faite de rancœur, ce qui avait l'air d'une vieille foire, de crépissage frais tortué au soleil, et devient un nouvel îlot tout fourmillant,
dans un ordre qui n'est que douleur étouffée. Ce qui pleure, c'est ce qui change, même si c'est pour être meilleur, la lumière du futur ne saurait cesser un seul instant de nous blesser, elle est là qui nous brûle, en chacun de nos actes quotidiens. Angoisse, même en cette confiance qui nous donne la vie dans l'élan gobétien, vers ces ouvriers qui muets arborent, en ce quartier sur l'autre front humain, leur rouge chiffon d'espérance.